Para iti balitang espesyal, nagbalin apatangan ijay Japan ken sa bale pe apagilian, tinaramid apanagaramat ti maysa a mayor iti Japan iti maternity leave. Saan nga yung paggarap ni Shoko Kawata, Yawata nga agbalin iso na nga pakasaritaan, iti pagilian da kas kaunaan ang mayor iti Japan ang nagaramat iti maternity leave. Sigun kay ni Yawata, paset ti plano nan ang maadaan pa iti anak iti 2023, iti tawen na 20 ket tallo. Numan pa adalaing ni ilata nga 16 ang Domingo ang maternity leave para kadagiti empleyado ti syudad ti Yawata, awan ti patakaran para ti mismo a posisyon ti mayor. Gapo dayta kinasapulan na ang nagbukel iti maysa nga opisyal, apagan nurutan tapno maaramat iti nadakamat nga leave. Detan ti balitang espesyal ti Bombo ni Senbios, siak ni Bomboy Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!